Hermanos y amigos, te tiempo ya xk'ax bael ta ora nax. Yo'tik li' ayotiki, pajel ma jna'tik teme li' ayotike. Repente ja'ix último tiempo ini, ma jna'tik. Bayel te mach'a ya jna'be sba te namey, pero ma ba li' ayikixi, bajtikix. Te jkuxlejaltike k'ax kom te jkuxlejaltike, hermanos y amigos. Jel ta najt kawa'iy ta akuxlejale, pero ma jichuk, k'ax kom te jkuxlejaltike, k'ax kom ta una vez kom te jkuxlejaltike. Ma ba jal te jkuxlejaltik, hermanos y amigos. Ya kiltik te Salmos 90. Teme ay aBibliaik ya xju' aleik ta banti Salmos número 90, te ya kiltik yo'tik a. Ya yal te Salmos 90: Señor, tú nos has sido refugio de generación en generación. Antes que naciese los montes y formase la tierra y el mundo, desde el siglo y hasta el siglo tú eres Dios. Wokol awalik, hermanos, te kawa'iyik ini. Ma jna'tik bin ora xlaj jajch talel te tiempoe. Ja' te siglo ja' 100 años. K'alal jul te Kajwaltike la sjat sba ta olil te tiempo, jiltawun antes de Cristo y después de Cristo. K'alal ayin te Cristoe, jajch me ta aktayel te año cero. Orita ayotik ta 2020 después de Cristo. Jajch ta aktayel te tiempo k'alal ayin te Kajwaltike, te jajch ta aktayel a te año cero, te jajch ta aktayel te tiempo, hermanos, amigos. Y bin ora xlaj te tiempoe, ma jna'tik bin ora xlaj, ja'ix xan tiempo ay te balumilale, te tiempoe ma xlaj, ja' abi sbiil Alfa y la Omega, principio y fin, ja' únicamente Dios sna'oj. Pero te tiempo ku'untik te jo'otike k'ax kom te tiempo ku'untike. Ta banti Salmos 90, ta banti verso 10 ya yal te a: Los días de nuestra edad son 70 años, y si en los más robustos son 80 años. Te jka'bilatike ja' la 70 años. Te mach'a más tulanike ja' 80 añoix. Teme ayix 90 awa'bilal, oy 81 awa'bilal, ja'ix sk'uxul yo'tan Dios te bit'il kuxulate, la ya'bat xan Dios jun xan ja'bil, cheb xan ja'bil. Te j-abuelitoe ja' kuxin 107 años. Bajtix te j-abuelito. Kom nax te skuxlejale. Tojol nax te ya jtoy jbatik te bit'il kuxulotik, hermanos y amigos. Ja' yu'un te salmista ya yal i, ta banti Salmos 90:12: Enséñanos de tal modo a contar nuestros días que traigamos al corazón sabiduría. Ja' te sabiduría xi, ja' te p'ijilil te ayuk me jp'ijiltik te bit'il kuxulotike. Hay veces te ants winike ya x-och ta buen tulan a'tel, ya smil sba ta a'tel. Y patil ya schakot ta chamel yu'un te bayel a'teje. Y te stak'in te la stsob ta skuenta a'tel ya xba ya'be te doctoretike, manix ba slajin stukel a. O te ma'uke la jkil te ayix tiempo. Te la jun winik la spojbe sk'inal yan. Jich la spas, la spojbe sk'inal. La smakbe 1 metro te sk'inale. Bueno, la ya'be pleito yu'un te 1 metro k'inale. La yuts' sbaik, yuts'in sbaik, hasta k'an smil sbaik yu'un te 1 metro te k'inal te la spojbe sbaike. Ja' winik ini kalbat ini, chamix bael. Y te k'inal te bak'an spoje, yan mach'a tey ay sna a. Pobre obol jbatik, hermanos, te mayuk jp'ijiltik a kuxulotike. Dice la Biblia que nada más tenemos 70 años o 80 años en lo más robustos. Por eso el salmista dice: "Enséñanos de tal modo a contar nuestros días. Enséñame, Señor, a contar mis días, que no siempre voy a estar aquí". Ma spisil ora li' ayon ja' te jo'one, hermanos y amigos. Beel k'axelon nax te li' ayon ta balumilal, xk'ot jun tiempo ma ba li' ayon xi, ma ba awa'iyonix ta banti radio. Yak ajojk'oyik banti ay te hermano Samuel, ma ba li' ayix xi, bajtix. Mayuk bin ora ya sujton talel, ni siquiera ya jna'ex. Ya xboon. Ma ba xtalonix ta balumilal. Manix mero jmulan te balumilale. Ja' te balumilal li'e bayel jwokoltik. Ay chamel, ay mel-o'tan, hay veces ay labanel. Hay veces ja'nix te kermanotak te yuts'inotik ta k'op, bay yalbot te jtojoltik. Manix jmulan li' a te balumilale. Hay veces te ants winiketike ma sna'ik ini, ya skuy ta spisil ora kuxulik. Ya skuy ta spisil ora li' ayik ta balumilali. Ja' yu'un k'alal ya spas te sna'ike, yotsik muk'ul ton, muk'ul varilla, mero muk'ul varillaetik, ma me xjin te nae, xchi te ants winiketike. Pobre gente, ya spas sna, pero yan mach'a xnain tey a. Ja' nok yalbel abi te salmista te Kajwal xchi: Nojptesawonkotik ta yajtayel te jujun k'ajk'ale. Ay bit'il ay jp'ijilkotik ta skuenta te bin kuxulotkotike. Hay veces te ach'ix kereme ma sna' ini te k'alal te ach'ix kerem toe, ma to xk'ot ta yo'tan bin yakon ta yalel ini. Ta 40 años, teme k'oat ta 40e, ya xk'otix ta awo'tan como que awilix te órale, kom xanix te jkuxlejale, k'oonix ta olil te jkuxlejale. Ach'ix keremetik, kalbat awa'iy, ach'ix keremetik. Ach'ix keremetik ay awa'iyik ini. Ja' te achuchu' o amamuch o te ayame o te amam, te mamtik awu'un, te abuelito, te abuelita. Ma ba jalix, ya me xbajt. Y teme bajte, mayuk bin ora ya sujtix talel. Ja' yu'un teme k'ux ta awo'tan te abuelito, abuelitae, a'beya jun abrazo. Jalbeya: K'uxat ta ko'tan abuelita, abuelito. Ko'tanuk te mayuk bin ora xbaate. Pero ya xbaat. Jich la spas te jun winik, ma ja'uk nax te mach'a mamalixe, jun winik. Te skereme bajt ta nop jun ta sab, te skereme bajt ta clase, te skereme. Algo ilinem bael te kereme, bajt ta nop jun te kereme. Pero ta be te kereme la sta jun accidente te kereme, y way sbak'etal te kereme ta accidente, a'bot ta carro te kereme, way sbak'etal te kereme. Sujt xan talel, pero ayix ta caja a te sujt tal ta snae. Ja' yu'un te state la sts'ibay te jun poesía ta stojol te kereme. La yalbe: Nich'an, xchi. Te la jna' te ja' última vuelta ya jkilatixe. Jichuke, bayel la jkabat beso te jichuke, la kuts'uyat te jichuke, nich'an. Pero ma la jna' te ma ja' última vuelta ya kil jbatikixe. La'uk jna' te ja' última vuelta ya ka'iybat ak'ope. Jichuke la jpas grabar te ak'op te jichuke yu'un ya ka'iy spisil ora te jichuke nich'an. Pero ma la jna' te ja' última vuelta ya kil jbatike. Ja' te mach'a ay sp'ijile, mach'a ay sabiduría ta sjole, ja' te ya sna' te ya xway sbak'etal, ja' yu'un lek yo'tan ta stojol te ants winiketike. Te jabuelitoe ayix wan xjo'eb ja'bil sbael. Ay veces xtal ta ko'tan bi yilel stalel, bi yilel ya xk'opoj. Pero mayuk bin ora ya xtalix. K'axel bajt yu'unix bajtix a. Ja' yu'un ach'ix kerem te ka awa'iyik in mensaje ini. A'beya jun abrazo te apapá, te amamá, te may abuelito, abuelita, a'beya jun abrazo. Jalbeya k'uxat ta ko'tan abuelita. Te mayuk ay bin ka mambe, mambeya orita te kuxul toe. Ay xan te mech ma sna' k'inal te ach'ix kereme k'alal la chamanix te spapae. Ayix ta caja te smamae ya xjul ta ok'el yal: Mamá, pasbon perdón. Ma ta kilat a te kuxulate. Ma jichukix. Wayix sbak'etal. Aunque ka wawtay xan, aunque ka x-ok'at xan ta stojol, aunque ka majulanbe te sk'abe, ma ba ya ya'iyix, bajtix, mayuk bin ora ya sujtix talel. Ta 2 de noviembre ay sk'in li' te mach'a chamenike. Ya spasbeyik ba swe'el te mach'a chamenixe, xbajt ta k'op sok te mukenal ch'en. Ya ya'be bal te swe'ele, ja' mero smulan ini, xchi. Ma ba xwe'ix. Ma ba ya xtalix. Ma ba ya xwe'ix te sch'ulele. Ja' yu'un teme ay bin ka pase, pasa me k'alal kuxulat to. Porque k'alal chamotikix te lajix k'op abi. Te jkuxlejaltike, jich laj bit'il jun nichim. Salmos 90:5 ya yal: Los arrebatas como con torrentes de aguas, son como sueño. Como la hierba que crece en la mañana, en la mañana florece y crece, a la tarde es cortada y se seca. Te jkuxlejaltike ya xlaj bael. Ach'ix kerem mero ay yipikel ta ma xlajik ba yilel. Ts'in nax a ma ba li' ayix ya xbajtix. Ya yal xan li': Acabamos nuestros años como un pensamiento. Xch'ay bael, jich bit'il pensar, bit'il wayichil nax ya xk'ax bael. Ma xapas imaginar. Te mach'a cham yu'une, ta primer k'ajk'al ma to sna'be skuental te cham te sfamiliae. Ya xk'ax jun semana ya xtal te yo'tan. Ya smaliy xan ya xtal. Xk'ax 15 días smaliy xan ya xtal te sfamiliae, pero ma xtalix. Ya smaliy xan jun u, pero ma xtalix. K'alal xk'ot ta yo'tan a mine, xjach ta ok'el, x-och ta mel-o'tan, pero ma xtalix. Te bin yakon ta yalele, ay bin ya jnoptik tey a. Te bin ya jnoptike ja' ini. Te kuxlejale kom nax te jkuxlejaltike. Tojol nax te ayat ta buen pleito ta ilimba yu'un te afamilia. Kuxinan, na'a te kom te kuxlejale. Y ta schebal, ja' te jkuxlejaltike, como kom te jkuxlejaltike, Pero ya yal sk'op Dios te mach'a sch'uunejik te Kajwaltike, aunque ya xchamik, ya me xcha'kuxinik. Jesús dijo: "El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá". Te mach'a sch'uunejik Diose ma ba ya xchamik, ja'nax ya xwayik. K'alal x-ok'sinot te trompetae, k'alal xtal te Kajwaltike ya me xcha'kuxajik lok'el te mach'a sch'uunejik te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un te ja'ate ch'uuna me Cristo Jesús, ak'a me entrega akuxlejal. Chikan banti ayat ta bejel, banti ya xbajat, en cualquier momento ya me sta te lajele. Pero ma'yuk skuent, ma'yuk sk'oblal, ma'yuk skuentail te ba xch'uunej te Cristo Jesús, ma'yuk sk'oblal ya xbootik sok. Repente amulanejix te balumilale, pero ma k'ax t'ujbiluk te balumilale. Te balumilale ma k'ax t'ujbiluk. Y te balumilale ay jwokoltik, ay chamel. Te jo'one ma'yuk mero jlumal. Ma xkalbat León de Ocosingo, ma xkalbat talem te abi, ma'yuk mero jlumal. Wokol yal Dios yu'un. Chikan banti beel k'axemon. Ya sjok'obonik ban talemat. Ma'yuk jlumal. Repente ma jlumaluk a te balumilale, como ma xk'ayon li'i. Bayel problema, bayel k'op, bayel mel-o'tan, bayel bin ay. Ya xk'ot jun tiempo ya xboon ta ba talemon, ya xboon ta jlumal. Entonces ay buts ko'tan te stukel a. Bayemix te a te j-abuelitoe. Bayemix te j-abuelitae. Bayemix yan abuelito, bayemix. Bayel x-amigoetik te bayemikix. Y depende ya xbootik tey euk a. Y ja' smuk'ul ko'tantik abi te ma ba ya jmel ko'tantik melel jch'uunejtik te Kajwaltik Cristo Jesús. Ch'uuna me Kajwaltik Cristo. Jich chikan ban ya xbajat, ma ba ka mel awo'tan sok ma ba ka xi' te ya xchamate. Melel ja' smuk'ulinej awo'tan te Cristo Jesús. Él no te ha abandonado ni se ha olvidado de ti. ¿Por qué te sientes solo en esta vida? Hay uno que tu nombre no ha olvidado. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra